Mister Tellames, kmal a kot e ke mera el mesaul, me a kuk di mle kekedeb el subed e sola e ke mo sebechem el me obengked el ngar tia el program er chelecha el sils. E ta sils e sola e mo ochotii tia el kora mereched el subed el mo er a buai el kirel a ngelsengesel a ralm, tokuni beluu er a Irrai me a Oreor, because er tia kid el El Niño el ngar er a chelsel. Me kumuchel el uase me ke introduce er tirka el key staff er a PPUC el ngar tia el sils, me obengked el mei me sebechir el kuk mo sesei el kirel tia el kerior er kid a ngar er a chelsel. Ngar er a klitechetuk a Mister David Ngokl, ngka kid a manager sel water and wastewater operation er a PUC. Ngar er a klisichek a Mister John Kintaro, ngkang a public information officer. E a ngike el ngar er a lmuut el klisichek er a kmal mo bita er kau a Mister Tmetuchl Baules, ngii a director er a administration er a PUC. Ki mle sal, as you know, tia el entire Pacific a kmal kekedei er a lebo er a ngar er a chelsel a El Niño. Ngak a mla er a PNG, Port Moresby er a July er a last year. E already, e te ngar er a El Niño at the time, kmal mle dry a beluu. E kmal betok el chad a mla mad er a ikel, tirke el ngar er a, the mountain people. Tirke kid a betok er tir a mla mad el diak access er tir el mo er a ralm. Kid a ngeltengat el Belau a, kid tia el ngar er a ongedei el buil. E sola kid a kmal feel er sel brunt er a El Niño. Me aika el mla merek el buil, weeks, a PUC a mla melemolem el monitor aika el water level er aika el two water systems, water source er kid er a Oreor me a Irrai, sel omlilii el uasei a Ngerimel me a Ngerikiil. E kmal ngar er ngii a noticeable drop er a level er ngii. Me ng ngar er ngii a betok el subed el mla eakuei er tiang, me a dirrek el ongit el mo er a buai el uasei ng kora public education, awareness programs el olengit er a rechad me bo el kerekikl er a usbechellel a ralm. E ng di unfortunately, because ng melemolem el di diak a chull, e aika el both water source er kid er chelechang a kmal mla significantly drop. Me se er a Thursday, ng ua le tilobed a subed el mo er a buai el uasei kede mo muchel er a El Niño a tia el water rationing er a next week. We were thinking about, like, Tuesday or Wednesday. Ng di ng uai, combination er a kmal mlo diak a chull er aika el mlo merek el klebesei, osisiu el taem e a rechad a kmal mlo mesisiich el store a ralmir. Te mlo osiik a container e omekek a ralm, ng di mle kiu el mo bechachau aika el tank me aika el water source er kid me ng dirrek el di chimo er ngii a dikea ralm er ngii me ng bo er chelechang e te mla off er sel valve er sei kid el, sel uasei ng dam er a Ngerimel. Me chelechang kmal di chimo el source er kid er tia el dulu uasei ng Irrai me a Oreor water system a sel ngar er a Ngerikiil el mei. Normally, output er a plant a ngar er a 3.8 million gallons per day. E le with Ngerimel el mla mo diak el produce a ralm, mla mo diak el oldurokl a ralm el mei er a water treatment plant, me a Ngerikiil el dirrek el kmal mla mo ngar er eou a yield er ngii. E ng sebeched el uasei a ralm el tuobed er a water treatment plant er chelechang me a lechub e ng sel ngar er a Ngerikiil el mei a kesai er a 2 million gallons per day. Sei kid a uchul e kede mo implement er tia el water rationing schedule. A mlo diak el sebeched el oilii ongeru me a ongedei el ureor, ng di mle chelecha el sils e a Mister Dave Dengokl me a rechad er a plant me a rechad er a water source a ouchais er kid el uasei ng dikea el sebechel. Kede mla mo diak a ralm er a Ngerimel, me chelechang di mo one a source. Me ng kede orechedii tia el water rationing el diak dongiil el mo ongeru, ongedei el ureor er a next week, e mo chelecha el sils. With that, e sel bai soak el kuk nguu tia el techall el msa Dave, me ng mo kom a smodii tia el teletelel a water source er kid, ngii el dikea ralm er ngii, aike el action el kuk bla el take el me el mo er chelechang, E ouchais er kid el uasei ngera uchul me chelecha el sils e ng kede mo implement er tia el program. We were say a Johnny kuk mo ngosukid er a ikel bebil er a kora tips el help er kid me ng ikel kuk sesei el ralm el ngar er ngii el dousbech, mo er ngii e kede assure el uasei ng ngar er ngii a sesei el ralm el dousbech, e osisiu el taem e a cleanliness er ngii me a quality er ngii a de maintain er ngii, me ng diak el bo luchul e bo desecher. Sei kid e kuk tia el techa a Dave e sal me kuk bo el dusesei. Sei kmal mesulang e CEO, e mesulang e Sado er tia el techellam el mei, ua ikel kobos er kemam, kmal mesaul el kora di mle kais e meruul el okedong e kede ngar tia el rokui e mo sebeched el subed er tir a rebeluu er tia el kid a ngar er a chelsel el chelecha el taem. Me ak odersii a omereng el saul el mo er a rechad er a beluu el tir a arrange er tiang me a resebechir el mo rongesii er uriul. E olengit er a klou el reng e mo mechisii a teletelel a water source er kid, ua ikel lulekoi a bos er kemam. There's only, di teblong a water source el dousbech, chimong a ngar er a Ngerikiil, ko a ikel mo dongor er ngii a se Ngerikiil pump station, tiang a river el me ngelakl e kede oudii a bak er ngii, merekong e melai e mo er ngii el oldurokl er ngii el mo er a water treatment. A chimong a sei kid el Ngerimel dam, el meketeketang el dam er kid. Bo kora de ngar er a 20 million gallons a capacity er ngii el dam. 20, 25 million. A klemengetel a taem e kede aki ulemes er ngii, e observe er ngii, e merekong monitor a rokui el ureram el from the water treatment el me a distribution el mo er a aika kid el water source el ulemes el uasei mekerang e sebeched el, of course, kede ngar er a chelsel a El Niño, ng di kede continue el serve er a public, er a ungil el dois er a ralm, me sebechir el ungil el ousbech er a ralm, me a eklikiid er a ralm, me le ng mo ungil treatment a bo el through er ngii. Ng dirrek el mle klou er a uldesuam a kulemes er ngii el uaseng a debkrokl el implement er a tia kid el water hour. E ng kede dirrek el lose er tia el ralm el ngar er a dam el drain el mo er a chelsel a chutem, and through the evaporation as well. Mo dul omdasu e mei me dolemolem el oba el omsa beluu until such time el dodul el uaseng kmal dikea el sebechel e merekong e de chismerii. Me ng sei kid el dilu a bos er kemam me sei a mle moktek er kemam a mera el mle ongeru el ureor er a tia el mera el mei el Sunday me a lechub e ng ongedei. It's really unfortunate le ng chelecha el sils e ng kmal bechachau a mla mo diak a. With that, ak mle mereched el call a ouchais el mo er a bos er kemam el uasei me a lsekum ng sebechel e merekong e de implement er a water hour, lak de lmuut el mengiil el mo next week e di le chelechang e bo lsebeched el kudmeklii e tia el chimo er a source a dikeang, me ng el moktek a se bo lsebecham el kuk mo ultuil er sel one el source e merekong e dousbech er ngii el merous er ngii er a beluu er Oreor me a Irrai. E le ng kmal kesengei, me a lsekum ng kede mo melemolem el uasei ka me de try 24 hours, e ng diak el sebechel. Ngesonges a ralm. Me ng a uchul me aki ngar tiang a mei er tia el me ouchais el mo er a beluu el uasei ng dikea ralm er sel chimo er a water source er kid. Me kede kmal di mo ultuil er a Ngerikiil, me ng klou el conservation a bo dousbech er ngii er a rebeluu, e merekong e kemam a mo er sel bkul er bab el sebechemam el lousbech aike kid el taem el ngar er ngii sel water hour, me ng diak lorael a ralm, el me aike el rokui el sebeched el mei a ralm, e kudmokl el kmal mo ungil, e osiseb er a tank, e merekong e distribute el evenly el mo er a rebek el chad el kiei er a chelsel Oreor me a Irrai. Sei kid a kora di kedeb el omesodel sel ngii a dilubech el chelecha el taem aki ngar tiang el omechais el mo er a rebeluu. Ng with that, ak kmal olengit a klou el reng er a rebeluu, e mereng a sulir a rebek el chad, e kuk tia el nguu el odersii el mo er a bos er kemam el lmuut el mo dochel a ngar er ngii a ngodech e kom kmal mesulang. Sal ng di ikei kid a kora isel tia el uchul e kede ngesonges a ralm er a tia el mei er a Oreor me a Irrai. A di soad el mo mengeteklii el uaseng tiang a crisis el kid a ngar er a chelsel. E diak el sebechel a di chimo el chad me a lechub e ng chimo el kombalii el solve er ngii. Tiang a kede mo chimo el beluu, customers me a PUC, dirrek el mo require a klou el support me a cooperation el obengkel a national government me aika el state government. Ng ngar er ngii a El Niño plan el bla ledevelop er ngii a PPUC, betok a delel ng mo involve aike el dulu uaseng traditional water source. Aike a ngar er aika el bek el state, me a lechub e ng hamlets el cheroid er tia el public water line, tia el public water system. E aikei a ngar er ngii a state el mla take a initiative e develop a bebil er aikei, mla clean, e revive, me sebechel ngar er ngii a ralm er ngii er chelechang. A PUC me ng mo olengeseu aikei kid el further development er aikei kid el traditional water source, me mo sebechir a rechad el mei er aikei kid el water source, me te mo ngar er ngii a access er tir el mo er ngii. Dirrek el part er tiang e Sadoi a mo recommend el mo er a klou el government, se bo dosiik aika kid el reverse osmosis, el mo moktek er ngii a kmal di mo produce a ralm el mo ilumel, me a lechub e de kuk a kall. Me a medengei el sel taem er a lemetemall a did, me aike el lmuut el bebil er a emergencies, e kede mle place a bebil er aikei kid el units er a throughout er a Oreor, me ng mlo sebechel ngar er ngii a techellir a rechad el mo melai a ralm el mo ilumel me a lechub e ng kede meruul a kall. A dirrek el ta er a possibility el mo kirel kldmokl, el sebechel mo mekedmokl a mo er ngii a water truck el kuk olab el deliver a ralm. Me ng aikei a ng betok el kora part er tia el plan e Sadoi el mo ousbech a klou el resources el bo de implement er ngii. Me ng mo kedeb a chimal a PUC, mo diak el sebechel el di ngii el ullii, me ng a uchul e kede mo melekoi el uasei, tiang a require a cooperation me a support er a klou el amt, me aika el bek el state, me a kid el bek el chad er a Belau el kirel a ways e mo sebeched el overcome er a challenges el kid a chelebangel er ngii er chelecha el taem. With that, merekong e bai kuk nguu tia el techall el msa ngka el Johnny, me bo lsebechel e kuk ouchais aike el tekoi el sebeched el kuk bokl er a rekeblid. E ng dirrek el ngosukid er a kuk ringel kid a ngar er a chelsel er chelechang. A ta, John. Sulang e, CEO. A uchei er a bo kusa tekoi er a conservation, e me di kuchais a ioter a ralm, el se kid el lulekoi er ngii, ng di kid a ralm er a Ngerimel, e a Ngerikiil a kmal ngar er eou, me kede ousbech el omekuad er a ralm, me ng mo sebeched el kudmokl a ralm, e orreked er aika el tangk. Me ng chelecha el, se er a chelecha el sueleb er a ta el klok, e te ulemuchel el omekuad a ralm er a beluu er Oreor me a Irrai, e merekong e ng ulekuad el mo 5 el klok. E 5 el klok e ng lmuut el mo merael, meskid a techall el kudmokl a keled, e melecholb, e a 6 el klok e ng mad er a ralm er a kebesengei. E a 6 el klok er a sel ulekuad, e ng ulekuad el mo tutau er a klukuk. El tutau er a 5 el klok. Me a se kid a ioter a ralm er chelecha el sils. E a klukuk el mo melemolem el mo di mo ko el tobed a beches el subed, e tia kid a mo ioter a ralm el omuchel er a klukuk el mong. A klukuk er a tutau er a 5 el klok, e ng mo merael a ralm el mo 6 el klok. E a mad er a 6 el klok el mo 5 el klok er a kebesengei er a klukuk. E sel kebesengei er a klukuk e ng mo merael er a 5 el klok el mo 6 el klok. E merekong sel ng ulekuad er a 6 el klok el mo 5 el klok er a Monday. E se kid a di merekong el ioter a ralm er chelechang el mo merael, me tia el merael mei el Sunday. E kemam a kuk dei me a rechedal a omes er a klungel a ralm er a tangk. E a lsekum ng mo er ngii a ngodech, aki orechedemam el otobed a subed. Ng di a kmal moktek er tia el ioter a ralm a meskid a techall el kudmokl aika el sesei el ralm el ngar er a Ngerikiil, e mei, e merekong e odurokl el mei er aika el tangk el ngar er a Irrai me a Oreor, me ng sebeched el oreked, me sel bo lorael a ralm, e ng ungil a ralm el mo er a rebek el chad er aika kid el temel a ralm sel bo lorael. Me a kmal ongtemam a rechad er a PUC me a rechad er a ralm a kmo bo dungil ousbech a ralm. Di mo ousbech el mo er aike el kmal klou usbechel, omeruul el kall me a ilumel, e lak mo olab el melatech a mlimiu me a busonge, aike sebechel mo uriul sel bo le ngii a chull, e merekong, e kuk chelsel a blai, e bo mongeriomel a ralm. Bo mkerekikl a temir a omelecholb, me a usbechel a ralm, lak el sal mekemangel, e lak di bechei a ralm el di merael, Le ikei kid el, ng di mekekerei, ng di sel bo dedak el rokui el meterkakl, e ngii a klou a mochoit, e kid a kuk dikea el med er a tang, me ng mo mekemangel aika el ioter a ralm. Me sei kid a ongtemam, e sei ongtemam er a bek el sils er chelecha el mo er medad, me bo dungil ousbech a ralm, e dongeriomel. E di kuk mo er sei kid, e kuk lmuut el mesa CEO, e kuk di louchais a ikel bebil er a beluu el kora mla muchel a tekoi er a water hour, me ng meskid a siasing er tia el Belau el rokir el kmo ng kmal ua ngerang. Sulang Johnny, sel a Oreor me a Irrai a kid tia el mla soiseb er a chelsel a water rationing. E a several months er a memong, e kede ulemuchel er a Ollei. E te mlo er ngii a water rationing er tir, water hour er tir, a beluu er a Ngerchelong me ng dirrek el mla mo er ngii. A Ngaraard a dirrek el kmal critically low er chelechang, me ng dirrek el kot el ureor, e te dirrek el mo muchel er a water rationing er tir. Ngeaur me a Beliliou a kmal meketeketang er a bo lsiseb er a water rationing. A siuna tirke di ngar er a water lens, me ng kmal di ultuil er a chull, sel bo lak a chull, me ngii a mla mo mekngit a water lens er tir, me ng kmal meketeketang er a lebo er a water hour. A Mongami er a Imeliik, me ng dirrek el mla mo soiseb er a water hour. A beluu er a Ngatpang me ng dirrek el kmal mla mo critical, me ng dirrek el mla mo er a chelsel a water hour. Me ng ngar er ngii a kmeed el kleuid el beluu e chelecha Oreor me a Irrai er chelechang a soiseb er ngii, ng di Belau. Sebeched el omes el uasei a traditionally, e sel do ngar er a ongedei el buil, ongeua el buil, e kid a kired el kuk mo soiseb er a uasei el se ng kora mla klou a chull. Me kede oureng el uasei sei kid el pattern er a weather er a chimam me a dei, ngar er a mo el mei a mo melemolem. Me ng soad el omdasu el uaisei kid, ng di ng mla mo diak dodengei e te tela El Niño er chelecha el taem, me ng di prepare kid el kirel a long haul el teletael e ng mo diak a ralm, e kede, aika kid kuk ngar er ngii el sesei a dolemolem el ousbech. Fortunately, ng dirrek el ngar er ngii a beluu er a Babeldaob el dirrek el kmal dirrek el ngar er ngii a ralm er ngii. A beluu er a Ngchesar, a Latmelasech, sel watershed er tir a Latmelasech, a ng diak el Mesekelat, komeng. Latmelasech a Ngaraard. A Mesekelat er a Ngchesar, a Melekeok er a Ngerdok er a Melekeok, me ng dirrek el kmal dirk ungil a ralm er ngii. A Ngiwal a aika el uasei ng deep wells, underground water. Ng dirrek ngar er ngii a lmir, although ng dirrek ngar er ngii a telkib el kuk kekerei el quality issue er tir. Me a dirrek el Ngchemiangel me ng dirrek ngar er ngii a ralm er ngii, a Ibobang me ng ngar er ngii, ng di dirrek el diak el klou a watershed er tir, me sebechel dirrek el uasei ng mo matter of time, a lsekum ng mo prolong tia el El Niño, e ng sebechel mo affect a rua Ibobang. Me ng kede ngeltengat el ng dirrek el sebeched el uasei a rael el mo er a Babeldaob a mla mekedmokl. Mla mo diak el uasei er a 82 el dimlak a rael, me ng kmal mle meringel a, ng di Ngerikiil e mle meringel a bo dolai a ralm er ngii. E a bla lebo el ungil a rael el mo er a Babeldaob, e betok er kid a oumlai. E ngar er ngii a rebebil er kid el ngar er a, aika kid el beluu el kuk ngar er ngii a ralm er ngii, e de bo medoldingel e de kuk teruul a selkeled me a dolecholb. E tirke el kuk ngar er a Oreor el kuk kmal diak el sebechir el move, le ng te mechuodel, te smecher, te ngklel, a bo lsebechir el kuk enjoy aike el ngar er ngii el ralm el ngar er a Oreor. Me ng ak di dulii sel ng ua ikel dirung el uasei ng tiang a ta er a ikel issue el diak el sebechel a di chimo el chad, me a lechub e de nguu a chimo el ngerachel el nguu el mesa chimo el chad el mo solve er a problem. It's gonna require a collaborative effort er a agencies me a government, national me a state agencies me a kid el chad er a beluu el do our little share of kuk se mekerang e kuk di le ngak el help myself er a skel a rua ralm el ikel sebeched el kuk di kid el remuul tekoi. Ng di soad el mo kmo ikid e Sado e le ng kumdasu a El Niño, chimo er a ikel tekoi el bek el beluu a di mla mo soiseb er a chelsel. Tokuni aika el iungs er a Pacific. E sel domes aika el beluu er a Pacific el rokui, te ngar er sei kid, it's a community effort a dousbech er ngii, e mengedmokl er tia kid el tekoi. Me ng with that, e alta ng a dikea, ngar er ngii a dikea somiu el Dave, me a Johnny TV. E bai denguu a techall el meskau me a lsekum kora ngar er ngii a kerel el bla ngar er a beluu el mei me a lechub e ng kuk di tekoi el ki bla mdung e kora kuk lulau el mo omdasu a bebil er a ker, e tia kid a techall el mesebechem el kuk henzi bebil er ngii. Sulang e, Mister Isan, ng kora di soak el oker el a Dave a uluuchais el kmo sel Ngerimel a ngar er a 20 to 25 million gallons a capacity er a ralm el ngar er a chelsel. E sel domes sel weather report el ngar er a Guam, e te warn er kid er a tia el diak di el El Niño, dirrek el diak a chull. Me ng ua telkib el chelisois a tia kid el dry season er kid el uchul me ng diak a ralm. E dirkak el kede ousbech er a ngar er a 8 inches el ralm el ruebet er a ta el buil. E ng kid a sebechel sustain er kid, e ng di se dirkak el ruebet er aika el mla mo merek el. I see. El a sel domes sel Ngerikiil. I see. Sel ralm el dolai er ngii er a Ngerikiil. Sel tela el gallons e, sel domes er ngii ng kora kmal kekerei sel kaud el ngar er ngii. Ng ua ngera klungel a ralm el ngar er a chelsel sel dolai er ngii er a lsekum kede mo er a water hour. El a sei kid el dedili, Sado, se el all time, e kede out, ng di chimo source el tia kid el Ngerikiil. E a plant output er chelechang a ngar er a sei kid, just less er a 2 million er a gallon per day. Me ng sebeched el uasei sel ngar er a source er a, di sole source er chelechang el ngar er a Ngerikiil mei, a yield er ngii a ngar er a sei kid el about the same. Se telkib el ungil el klou a watershed er ngii. E sola e dirrek el watershed, e dirrek el ngar er ngii a techall aika el se ng underground seepage a ngar er a side er ngii. Me ng diak el totally el di depend er a chull. Ngar er ngii aike el underground water, kuk mo me tuobed er a side, e ngar er ngii a tributaries er ngii, me ng mo dmak e mera el mei chimo el omoach er tia kid el se ng chedeng. Me ng sel kuk bo lak a chull, e ng, of course, aika all related to chull. Ng di sel bo lak a chull, e ng ngar er ngii aike el kuk underground water, sebechel sustain er kid for the short time, e ngii a kuk mer a chull. Sei me a rua Ngardmau, sel watershed er tia el Taki, a watershed er a Ngardok, a rua Tabecheding. Aike kid aike el doseng meklou a watershed er ngii me ng sebechel mo klou kemanget el taem el diak a chull, e a debong e ng dirk ngar er ngii a ralm er a omoach el omoach. Ng di mle, ikei kid a kora question e CEO, ng di kora di milatk aika el skuul er a chelsel Belau. A last warning er a El Niño tia el bla el announce er ngii, kom mle announce er ngii er a last year, e kede expect el kired el ngar er a chelsel me lmuut er chelechang me lsubmit. Aike el skuul a kora uluuchais el kmo uasei ng ngar er ngii a, already ngar er ngii a tengkid. Aike te kom oungerachel el dirrek el mo laba a ralm el mo me a lechub e ng ngar er ngii a kora. E a sei kid a mo soad el obengkel a klou el amt. A PUC er chelechang a kmal di kldmokl el di olab a ralm el mo er aika el bek el okiak el olab a baeb. Ng diak kim set up el deliver a ralm el olab a torak. Engdi it's needs er a buai, e of course a PUC, agency er a buai, me kirel dirrek el ngar er ngii a effort er ngii el mo cooperate el obengkel a national me a state, e see to it el se a ralm a mo er a rechad el some means, torak, kede olab a mekekerei el container, ngar er a ngklel. Engdi as it is now, e ng diak a staff el deliver a ralm, e diak a torak er kid el rokui el deliver a ralm el mo er aika el. Me ng sei kid er chelechang a mo ta er a issue, me a lechub e ng ta er aike el tekoi el bo er ngii a emergency meeting er a either ng klukuk me a lechub e ng kot el ureor, e I'm sure ng mo er a table el mo dadaol, me se aike el kuk facilities el kmal kirel el mo er ngii a ralm. Ka me denguu hospital. Fortunately, hospital a ngar er ngii a underground tank er ngii, ng di kuk lak a ralm el mo, me a lechub e lak a chull, e ng diak el sebechel el mo er ngii a ralm er sei me. Ng kired el mo osiik a ralm er a kmo Melekeok, Ngardmau, ngike el tang e merekong e nguu el er a torak e me mekekii. Me ng definitely tia el transport a ralm el oeak a torak, oeak a tang a ta er a option el mo sebeched el oeak ngii e me a ralm el mo er tirke el kmal ousbech a ralm. Sulang CEO, ngera kora mo effect er tia kid el shortage er a ralm el kirel aika el mesil er a dengki er kid. A last time e ng kora mle klou el udoud el milechoit el kirel a kombalii er a Surang el lolengemai a ralm el cooling system a tirka el mesil el ousbech er ngii. Ngera? Uaisei, Mister Tellames, ngar er ngii a ikel two el meklou el mesil er kid el ngar er a, mera ikel oseng base load generators, Niigata el 5 megawatt, a ike cooling system er ngii el oseng cooling tower. Ng diak el enclosed el ua radiator, ng diak el ua radiator, di cooling tower a di me duspar, di ng mera el me kuk design el uaisei. Me ng se er a 3 years ago, e PUC mle invest er a torak me a tractor me a tia el trailer, tanker. Me ng sei a klalo er a PUC el me ng option el bo dolengakl a lsekum ng necessary el lorael a ikel mesil, e lak a ralm, e merekong e kede mo oba lolengakl a ralm er a Melekeok, Ngardmau, sel ngar er ngii a ralm er ngii el oba el mei er a plant. Engdi fortunately, Sado, e kede mla rullii sel beches el dengki bull el ngar er a Imeliik, el dirrek el two el 5 megawatt. Me ng chelecha el sils el se er a ta el klok me le bo er ngii a water hour, e a tekoi el mo er a power plant er kid a se me mo koad aika el mesil el ngar er a Ngemelachel, me bo lak lousbech a klou el ralm, me kid a kuk bo dousbech a ikel ngar er a Imeliik el uaseng ng radiator, closed cooling system. Me ng diak lousbech a klou el ralm el di mo choitengel ua ikal ngar tiang. A di mo problem er sel chelechang a se a klou el load me a lechub e kede ousbech a dengki a ngar er a Oreor. A delengchokl me a siobai a ngar er a Oreor. Me sei kid el sel transmission line el ngar er a Imeliik el mei er a Oreor. Sei kid el chelechang a rechedemam er chelechang a kuk mo klekar er ngii, me ng diak a ngii di el kerrekar me a charm me a ngerang ngklel el mo bereked er ngii. Le sel lsekum ng mo er a interruption er sei kid, e ng Oreor rokir el di mo milkolk. Le dengki di ngar sei el mei er chelechang. Me ng sebeched el make sure e ng ngar er ngii a dengki el merael el mei er a Oreor, e ng di a stability er ngii me a kid el mo klekar er ngii me ng diak a mo line faults me a lechub e ng charm el mo subechir a ikal seng er a dengki, me a lechub e ng ngar er ngii a kuk di hardware problem er ngii a lechub, me ng diak bo luchul el mad a dengki er a. Engdi ngar er ngii a capability er kid el chelecha el kuk shutdown er a Ngemelachel, e kuk mo ousbech er a tia kid el Imeliik as our primary power source. E le sei kid el power, a tia el dengki er a Imeliik, ng dirrek el loltobed er a dengki el mo er a Babeldaob el rokir. Ng uaisei. Se sebechel el otobed a dengki el mengerdii Babeldaob me a Oreor el rokir. Me a medal. Engdi ng dirrek el soad el di ngar er ngii a chimong er a kekerei el mesil el di ngar er a Oreor el merael, in case e ng ngar er ngii a kora unexpected spike er a usbechel a dengki, e ng ngar er ngii a spare, ikel uaseng running reserve. El di blechoel ngar er ngii el part er sel actual dousbech er ngii. Kmal mesulang, CEO, ng di mle kid a question el mer kau me tirka el chedam, me a lsekum ng ngar er ngii a somiu el lmuut el ouchais el mo er a rechad er a beluu el bo lodengei e ng sebechir el ousbech er tia el taem. Diak, ngak kid a Johnny, el kumes er ngii a kmal ngar er ngii a dirrek a meklou el kultekoi el soal mo kmu me ak bai olengit er ngii me bo ldu ikakid, e bo lomtechei er kemam el oureng a sulem, me a dirrek el kuk mlo sebechir el okiak el orrenges er kid, e oureng a sulir, e ki bo de close er a program er kid. E Sadoi, a uchei er a bo kumelekl a ikel ioter a ralm, e me di kuchais, me di kureng a sulem er sel press release slash announcement el multebedii er a ongeua el ureor me a ongeim el ureor. Dirrek el kmal ngar er ngii a klou el tekoi el kmo ikal siobai me a hotels a kmal klou el mir, klou el ralm el ousbech er ngii. Ng di sei kid a ltobed er sel press release me a announcement el kora mereched er kid el kirel tia el water rationing. E ak mle uldureklii el mo er a ikal association er a Chamber of Commerce me a PTA, e te kmal di mle tir el initiate a kuk conservation measures er tir a kngilai a tekoi er a elii, me te kmal di mle tir el omuchel a tekoi er a conservation. Ak sei meketeketang el loruul er ngii. Me lmuut er a ua PRR, mle chederir e kmo kemam a mla start el cut a water usage. Le te medengelii tia el tekoi el kmo ng kmal mla mo ngii el El Niño, ng mla mo mekesai a ralm. Me ng di mle soak el ouchais er sei el kmo el ua tirke kid el meklou el siobai a mla muchel a ureor, me sei kid a ongtemam er a PUC, me a buai me bo el dekaingeseu el oureor el mengeriomel a ralm. E a uchei er a ki mo osimer e me di kluut el kmo aika el ioter a ralm. El chelecha el sils a ralm a mla mad, e lmuut el mo merael er a 5 o'clock el mo 10 o'clock er a kebesengei. E merekong mad, e lulekoi el mo 5 el klok er a tutau. E sel ioter a ralm er a klukuk el Sunday, sei kid a ioter a ralm el di merekong el tobed a beches el subed el kmo ng mo ngodech me a lechub. Me a 5 o'clock er a tutau mo merael a ralm er a klukuk el mo 10 o'clock, e mad, el lmuut el mo merael er a, kom e ng ulekoi el mo 5 el klok er a kebesengei er a klukuk, e mo sel bo lorael, e ng di merael el mo 10 o'clock, e merekong kuk mad er a, sei kid el mad er a 10 o'clock, e ng di ulekoi el mo Monday er a tutau. E sei kid a ioter a ralm el di melemolem el uaisei, di merekong el tobed a beches el subed. E ak lmuut el omelek er aika el tekoi er a ungil usbechel a ralm, dekaingeseu el mo ungil ousbech a ralm, e dongeriomel. E a PPUC a olengit el kmo omues a chemars, sel lorael a ralm, e omues a chemars er a blai, e mo mereched el kudmokl, e aike el dersesei el sebeched el orreked a kmal di mo ungil, mo olengeseu er tia el klou el ureor, e merekong el ngar er ngii a kuk meklou el chemars el mues er a rael er aika el meklou el baeb, e mo omekedong el mei er a PPUC. E tia el subed a di kbecherei, e Salvador, e olengit er kau el kmo me dekaingeseu el otobedii, me a rebek el chad el bo lodengei aika el ioter a ralm, e dekaingeseu el kudmeklii tia el kmal klou el ureor, e kom kmal mesulang, e ki di nguu el mer tiang e a lengar er ngii a ngodech, e a subed a di mereched el mei.